Wehehe, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali mainan mobil-mobilan. Wah, bagus-bagus sekali teman-teman. Ayo kita angkut ke dalam mobil truk tronton panjang. Oke teman-teman, kita mulai dari sini dulu. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil kren. Wih, bagus sekali teman-teman. Ayo kita angkut. Wes, lihat teman-teman, ada yang sedang naik dinosaurus. Ayo kita ambil teman-teman. Wow, ternyata ini Thor. I don't think so. Wah, keren sekali teman-teman. Ayo kita kumpulkan lagi mainan yang lainnya. Wih, lihat teman-teman, dinosaurusnya lucu sekali. Ayo coba tebak teman-teman, ini dinosaurus apa? Ini Brontosaurus, mantul sekali. Wehehe, lihat teman-teman. Wow, di sini ada Hulk. Mantap. Ayo kita angkut ke dalam mobil truk. Wah, lihat teman-teman. Ada tank baja juga. Wih, bagus sekali teman-teman. Ayo kita angkut juga. Selanjutnya, widih, lihat teman-teman. Yang ini Kapten Amerika. Wow, keren sekali. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada truk pengangkut sampah. Bagus sekali teman-teman. Widih, kalau yang ini mobil polisi. Mantul, ayo kita angkut ke dalam mobil truk. Wow, lihat teman-teman, ada dinosaurus lagi. Ini dinosaurus Triceratops. Wah, bagus sekali teman-teman. Selanjutnya, widih, di sini juga ada crawler crane. Mantap, ayo kita angkut juga teman-teman. Wow, lihat teman-teman, di sini ada bus telolet. Wih, keren sekali teman-teman. Wadidaw, wadidaw, di sini ada mobil truk pasir teman-teman. Ini namanya mobil dump truck teman-teman. Mantul. Wah, ada loader pembersih salju juga. Bagus sekali teman-teman. Wes, lihat teman-teman. Yang ini bus Tayogani. Widih, lucu sekali teman-teman. Ayo kita angkut. Wah,
ada bus Tayolani juga, teman-teman. Indahnya hari ini, mari bergembira. Mantap. Ayo kita angkut juga. Selanjutnya, lihat teman-teman. Di sini ada truk molen. Ini adalah mobil untuk ngecor jalan, teman-teman. Keren. Wow, kalau yang ini bus sekolah. I'm all right, guys. You don't need to worry at all. See you after a while. Ini namanya school bee, teman-teman. Mantul sekali. Ayo kita kumpulkan lagi mainan yang lainnya, teman-teman. Wehehe, ada ekskavator pemecah batu. Wah, bagus sekali, teman-teman. Widih, lihat teman-teman. Yang ini mobil off-road. Wow, mantap sekali. Wes, di sini juga ada traktor sawah. Keren sekali, teman-teman. Ayo kita angkut. Selanjutnya, wih, ada mobil forklift. Mobil untuk mengangkat barang, teman-teman. Wah, mantul sekali. Ayo kita kumpulkan lagi, teman-teman. Wah, kalau yang ini mobil ambulan. Bagus sekali, teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada truk tangki Pertamina. Mantap. Ayo kita angkut ke dalam mobil truk. Widih, ada truk towing juga, teman-teman. Keren sekali. Ayo kita kumpulkan lagi, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Ternyata di sini juga banyak binatang. Wah, lucu-lucu sekali. Wes, lihat teman-teman. Yang ini jerapah. Ini adalah hewan pemakan tumbuhan. Mantul. Lihat teman-teman, kalau yang ini cheetah. Ini hewan pemakan daging, teman-teman. Mantap sekali. Wadidaw, wadidaw. Yang ini kuda zebra. Bagus sekali, teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Di sini juga ada harimau. Ini hewan buas, teman-teman. Wah, keren sekali. Widih, lihat teman-teman. Ada beruang panda juga. Ini hewan pemakan bambu, teman-teman. Wih, lucu sekali. Ada satu hewan lagi, teman-teman. Wow, ini si raja hutan.
Ini singa jantan teman-teman, hewan buas juga, mantul. Selanjutnya ada mainan apa lagi ya teman-teman? Wehehe, ini truk tangki panjang. Bagus sekali teman-teman. Ayo kita angkut ke dalam mobil truk. Wih, lihat teman-teman. Di sini ada helikopter. Ayo kita terbang. Wah, mundur lagi teman-teman. Bensinnya habis. Selanjutnya, lihat teman-teman. Wih, di sini ada truk oleng. Wah, mantap sekali. Ayo kita kumpulkan lagi teman-teman. Wow, ada mobil balap juga. Keren sekali teman-teman. Ayo kita angkut. Widih wadidaw, kalau yang ini mobil jasa marga. Mantul, ayo kita angkut juga. Wah, lihat teman-teman. Di sini juga ada mobil truk kontainer. Bagus sekali teman-teman. Wih, ada truk molen lagi. Mantap, ayo kita angkut ke dalam mobil truk. Wadidaw, kalau yang ini beko ekskavator. Wow, keren sekali. Wes, lihat teman-teman. Kalau yang ini mobil truk monster. Mantul. Ayo kita angkut juga teman-teman. Selanjutnya, widih, ada mobil Slender. Mobil untuk meratakan jalan teman-teman. Bagus sekali. Ayo kita kumpulkan lagi. Wah, kalau yang ini truk pemadam teman-teman. Mantap. Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman. Yang ini perisai Kapten Amerika. We fight. Keren sekali teman-teman. Tinggal satu lagi teman-teman. Yang ini mobil balap McQueen. Bagus sekali teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah diangkut. Terima kasih buat semua teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya ya.